Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Aurora, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nalaka ti agsao iti patapos ako nada. Ngem narigat gayam no daytoy ket mismo ang mapasamak ken ka. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Aurora. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anyamat tan ti gayam ta, Grace? Kasla awanan sa bali a lalaki no kas jay tinaramid na. Ay ayatin na lang ni Roger. Iso a pinakawan na. Di anya ngay ita ti panunutan ni Roger. Aramiden nan tumanan ti agsapol iti sabali a babae. Gaputaam muna, apakawanan tumanan ni Mia. Nagkarikanumat ni Roger. Asaanan ang maulit ti inaramid na. Isukat nga adu ti malukloko a babae. Gaputa ipalpalubos da alukwan ida ti kaayan-ayat da. Anya ngay nga rod ti kayat mong aramidan ko man ni Mia. Rumbang lang asinaan nan ni Roger. No nagaramidan ti lalaki iti basol, ulit-ulitan nan to dayta. Iso arumbang lang asaan nan nga ikan iti tsansa ni Roger amang pasakit manen kan kuana. Kasano? No agpaiso asaanan nga ulitan ni Roger ti inaramid na. Kat, kasanungay, no ulitan namanan. O di sinaan nan ton. Jack amo ka ni Mia. Angam na siyak, once ang nagaramid ni Orly akaayan-ayat ko iti kalukwan, sorry laangan, ngam saan kon apakawanan. Mayat man at ti pa nagkuyog yung amasabat ko Saan ka di nga mumatan nga okay kami ka ni Roger? Agpaiso day ta, Aurora. Napakawan na ko ni Mia. Among ka di, Roger? No siyak ni Mia, saan kan nga ikan iti tsansa? Ni, apay mo tinakas na ti bagbagam gayam. Ay na, Mia. Inikam laang ni Roger iti tsansa, amang pasakit manan kan ka. Nagkariak at yakon ulitan ti inaramid ko, Aurora. Kinidaw ko kan ni Mia, nga ikanak iti maudi agundaway. No siyak ti lukwan ti kaayan-ayat ko. Ay, polos, jak ikan iti maudi agundaway. O sige, labsan kayo pa'y ha. Apay anak ka umay ka. Anya ti gagaram, Roger. Kaya't ka kumakasarita, Aurora. May papaniti? May papaniti pa ng pakawan kanyak ni Mia. Kaya't kumati agkid daw iti pamakawan kan ka. Gapo iti panang lukok iti gayem mo. Katsapay la kuma. Taikanak mo titigundaway ko. Amang ipakita nagbalbaliw akon. Katsaan kunton alukon ti gayem mo. Uray man sa anak apabor iti panang pakawan kan katigayam ko. Awanen ti maramidak. Tapi nakawan na kan. Ang pulos adyak tumamati. Asaan mo nga ulitan ti inaramid mo? Pangaasim ko, Aurora. Mamati ka kanyak. Iti kasta, mamati mo't kanyak ni Mia. Gapo iti imbagbagam iti nagsasabat tayo. Naipalagip manan ka ni Mia ti panangluko kan kwa na. Imbis ang makaliplipatan. Saan ko nabasol? Nukas pangarigan ta makapagpanunot ti gayem ko. Sapay la kuma. Tasaan na kan tumot alukwan ni Orly. Talaga saan nakalukwan? Gaputa ay ayatan nak. Kano kas pangarigan ta agaramid iti kalukwan ni Orly. Hay, sorry laengan. Ngam saan kon apakawanan, akas iti inaramid ni Mia kan ka. Nakita ka naggapo dito ni Roger. Anya ka diti gagaranaken ka. O may agkid-kid daw iti pamakawan, iti inaramid na ka ni Mia. Apay asika ti pagkidnawan na iti pamakawan? Gapo, tanasabat ko idakan ni Mia ijemol. Kat binagbagaak ni Mia. Imbagak nga imposible, asaan manen nga ulitan ni Roger, tinaramid na. Apay ngamin nga imbagam dayta.
Baybayam idan, di ka makibiyang kadakwada. Kaasimot ngamin tigayam ko. Ay, amok. Ulitan tumaninday jay aro jay tinaramid na. Amom nga rod, nagbaliw matan. Ado talaga ti lalaki aman luloko. Gapo takas ta ti aramidan dagiti dadduma a babae. Naglakalaang ti panang pakawanda kadakwada. Ay ayaten ni Mia ni Roger. Iso a pinakawan na. Kalukuan. Agabuso lang ti lalaki no kasta. Kayat nga rod asawan day ta. Ano siyak mati makaaramid iti kamali. Pulos adinak mapakawan? Natural. Isong asaan mo apadpadasan ti mang loko kanyak. Gapo tapulos. Asaan kan nga ikan iti tsansa. Di ka madanagan. Awan mat plano ka mang loko ken ka. Ay ayatan ka unay. Iso asaanak to nga agaramid iti saan mo akayat. Imbag taamom. Wanya, ready ka ka din. Itulod ka na iti trabaho yo. Wen, ready akon. Mabit lang taalaak ti bag ko. Talaga abilibak iti kaayan-ayat mo, anak ko. Itulod kan sukunan na ka iti trabaho. Kaslasaan ang mabanbanog. Adala nga rudon trabaho na. Agpasada pa iti takse, iti rabi eh. Iso nga rod ang nagustuak ni Orly, nanang. Tanagagat, kan nasingpat. Mariknak tinalaos a panaggusto na kanyak idi. Iso asinong batak. Awan ka di pa'y plano yung agkasar. At nanang, plano minti agkasar iti daytoy umay atawan. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta. Kayat ko launay ni Orly, aparakan ka. Uray syakmat, nanang. Kas kan ni Orly, ti kayat ko nga agbalin nga asawa. Kunak man no agbiyahe ka ita. Apay asinukon nakpay laang diti trabaho. Kabaulak mo ti agawid nga agmaymaysa. Itulod kan. Diyak kahit ang mabannog ka pailaeng. Amok ka na bambannog ka iti trabaho. Amangan no mairuwamak iti kastangar aramidam. O di mayruam ka laeng. Awan mat planok amang isardang iti kastoy nga aramida. Agyaman ha, Orly. Nagsingpet ka talaga. Gapo ta ay ayatin ka unay, Aurora. Iso ajak kayat amarigatan ka. Sa anak mo't amarigrigatan. Basta, jak kayat amabannog ka. Apay anak ka pa share gagayam. Anak ka di gagaram? Awan. Kayat ko lang ti umay makiistoryakan ka. Day off ko ngamin. Anya ayati kayat mo pag-istoryaan ta. Kumusta kayon ka ni Roger? Ayos kami, Mat. Idawdawat ko. Asapay ko, Mat, saan manin ang masulisog iti sabali a babae. Kitaam. Saan mo't lang nga agtal na ti panunot mo? No insinam ko man, di awan ko matikas tarik nam ita. Kasladyak namin kabaulan ang mapukaw ko ni Roger. Ay, sabagay. Saan tayo nga agpapada iti kapanunutan? Ang usaram ko maakanayon ti utak mo, kayam. Saan lang ati pusom ti paganandaram? Imbagpay kan ka tanapod no ni Orly kan ka. Amok nga ay ayatin na kaunay. Ar-aramidin na ti amin para kan ka. Day tamot ti magustuak unay kan kuana. Kasla di na pa'y kayat amabanukak. Kasla prinsesa ak iti panagriknak. Imbagpay kan ka gayam. Swerte ka anak kasarak itikas ka ni Orly. Nakaumayak, tada kayat ko nga ibagakan ka, gayam. Oh, anya dayta, gayam. Diyak kumakayat nga ibagakan ka. Ngam gayam ka. Kan isaksakit ka. Iso arumbang laang nga ibagak. Uray nagpakpakaasin ni Orly, asaan ko nga ibagbaga. Ne, anya ka di dayta. Ibagamon no anya dayta nga ibagam. Di na ko mapaggagaran. Nag-check-in kami iti boyfriend ko idi rabi. Idi rumor kami. Nakitak a nag-check-in mat ijay a hotel ni Orly. Ket adda kadwa na a babae. Anya?
Agpaiso ka di dayta nga ibagbagam. Awan ga po na nga agulbutak, Aurora. Apay ko mga aramidan na ti kasta. Girlfriend na kadimot dayta babae. Nabayag ka din ngam muna. Imawag kanyak idi nakaawid akon. Kat kuna na nga itanalaang anaam mo day babae. Nabartag ka no nga inlugan na ti babae. Kat iso tinang sulisog kan kwa na. Iso asaan ko kanulatan nga ibagbagakan ka. Gaputaawan laang day na pasama ka dakwada. Awan laeng? Nakinaig iti sa bali a babae? Ita, awan laeng para kankwana? Amok aguraan nak ni Orly. Ngamno saan kumat nga ibagakan ka? Saan naklakit di apagtalnaan ti konsensya? Agyaman nak iti kinapudnom agayam. Agyaman nak iti panangipudnom kanyak iti dayta, Grace. Pangasim, Aurora. Ikanak iti gundaway ko ngagpalawag. Saan ka di ang naibagakon kan ka? Ano nagaramid ka? Awanan ti tsansam. Amok na ita. Ngam tao aklaang Aurora. Nasulisog ak iti daydi a babae. Pakawanin na kuma. Saan kan ang mapakawan? Iso apumanaw kan. Kat saan kan ngagpakpakita kanyak? Saan? Diyak maramid na itang ibagbagam. Sikati biyak ko. Sikati amin ko. Ngam apay, anaaramid mo ti kastoy, Orly. Kinunak mo't saan ko nga ingagara? Saan ko nga inaram na di a babae? Awan pa nagayat ko kankwana. Saan mo apagrason nasulisog ka? No talaga saan mo akayat? Ado ti mabalin mo apagpilyan. Mabalin mo ti mangliklik. Tamo mat masakit anak no mamuak. Ngam apay adi ka nang liklik. Iso nga rot nga kidkid dawa kiti pamakawan mo, Aurora. Aklonak ang nagkamaliak. Diyak laim pagarop ang maaramid ni Orly ti kasta, anak ko. Ngam na aramid na, nanang. Kat, anya nga ron ti planom ita. Saan kon nga ikan iti tsansana? Iso tinagaramid. Iso alak aman na ti bunga tinaramid na. Nakasagana ka ka din ang mapukaw mo iti biyag mo ni Orly. Apay ka din asaan. Diyak ka sa pulan ti lalaki aman luloko. Anya ti aramidam ditoy. Sukunin ka. Tapno saan ka na mabanog? Saanan akasapulan nga aramidam dayta? Awanan relasyon ta. Isaw nga isardeng mo dayta nga aramidam. Saan nga imanugot ngagsinata? Iso akaayan ayat kapelang. Linoko nak, Orly. Iso nga awanan karbangam kanyak. Sana ka agsarde nga kidaw iti pamakawan mo, Aurora. Sana ka sumuko. Ay ayaten ka. Kat jak kabalan ang mapukaw ka iti biyak ko. Pangaasim, Orly. Husto ko man. Kasano ang malipatak ni Orly? No saan mo't asumardeng agkidkid daw iti pamakawan kanyak. Nagrigat gayam apukawan tirik na iti may sa ataw. Uray nagaramid iti saan arumbang. Anya ti aramidag. Tapno malipatak ni Orly. Uray kayat ko alipatan. Ngam iso pa'y laang tilinaon ti pusok. Kan iso akanayon tilinaon ti panunot ko. Kasladyak kabailan. Numapukaw ko ni Orly. Apay akas laawan gaganay gayam, anak ko. Gapo ka di itinapasama ka na kayo kan ni Orly. Nanang, Kunak man
Ngano nakasagana kan ama pukaw mo iti biyag mo? Tsaka mo. Nagrigat gayam, nanang. Kunak no nalakalaang timang lipat. Ngam saan mo't gayam. Nangruna kat saan asumardang ni Orling agkid-kid daw kanya kiti pamakawan. Iso akas lakayat ko na apakawanan. Adakan ka nga agdesisyon, anak ko. Ti maibalakad ko lang. Agpanunot ka na imbag. Nasken asaan ka nga agkamali no anyaman ti agbalin a desisyon mo. Diyak ngamin kayat amakita nga aglidliday ka, Aurora. Ngam anya langan ti ibaga kanyak dagiti gagayam ko. No pakawanak ni Orly. Saan ati ibaga ti tao ti panunutom? No di kat ti pagsaya atam. Awan mo't makitak adakas na no ikam ni Orly iti may sapay, agundaway. Sige, nanang. Panunutak, anaimbang. Aging ka ita, sa anak pailaeng amakadesisyon, Mr. Lonely. Ngem ammok nga ay ayatak pailaang ni Orly, ket kasladyak kabailan amapukaw ko. To'y pagayam mo, Aurora. Agyaman pagayam Aurora, iti daytoy apakasaritaam. No napudno laki din ni Orly, iti panagkid daw na iti pamakawan. Apay, no ikampay, iti sabali agundaway. Ngam, adalataken ka, ti amin a desisyon, ket sapay la kuma, ta saan ka nga agkamali, no anyaman, ti agbalinto a desisyon mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti panakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad, itinagan nga Aurora, manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Andrew at taga La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nagayatak launa iti may sa ababai, ngem daytoy tinangipaay kanyak iti sobra asaem. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Andrew, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Oh, kasano, Andro? Nakasweldo tayon. Sa dinungay ti papanam ita. Anya pa'y ngay, ada date ko Ha? Imbag pa'y tadda date mo. Wala. Sikan ati adda ka ayan ayat na. Agure ka, sika, kaano ka di maaddaan ka iti kaayan ayat? Jack pa'y nakita ti babaeng armag. Ipaaram kalangan kini Vivian, nakatrabahuan tayo. Oy, niya? kita kayo adwa. Siyak ka di manan ti pagsarsaritaan nyo. Nangag ko tinagan ko Kwa. Ag gusto ka no ni Andrew kan ka, Vivian. Anya. Uy, ang awalaang ni Magno dayta, Vivian. Oy, da kayo adwa. Saan dak man apaglulukwan? Ha? Agawid dak man lang. Makita mo. Nasuron ni Vivian. Kasta lang ni Vivian. Ngem na anos dayta tao. O kasano? Rumartan? Tada pa'y date ko. Sige. Agiddan tan armuar dito opisina. Saan ako mga umay ita, iti panagdate ta. Ngami, anda sa guban ito'y anak ko. Imbatik lang kanina si mga akarubak. Ngam gapo tayo ayatan ka. Iso nga inmaya. Anya? Adda sa gubanit ti anak mo? Pinagtumar ko matkit iti agas a para gurigor Saan ta nga ron nga agbayag dito'y parke?
Agawid ka nga Ruden, tapno maasikasom ti anak mo. No kasapulan nga ipadoktor mo, aramidam. Kumangarod. Ngam talaga nga awan kwartak, Andrew. Di kagdanag. Ikang kamanen. Mabit lang ha. Oh, Antoy. Alam da ito'y 2,000. Imbag lang nga igatang mo iti kasapulan yung nga agina. Kan agas ti anak mo. Agyaman ako na Andrew. Ay, nasikala ko matinagbalin nga sa hawag. Anyakat ko man aragsak ko. Saan mo napanunutan ti asawam? Pinanawan na kayon. No kumasikat ti ama ti anak ko. Nagsayaat kat ko man. Anya nga tanong agdanatan, Angie. Agdanatan. Iti kasta. Agtinulong ta amang padakkel iti anak mo. Sige. Panunutag pa yan na imbag dito nga imbagam, Andrew. Si dada anak nga agbalin nga ama iti anak mo, Angie. Ket no kayat mo. Agdanatan. Tapno agtinulong ta para kan kuana. Naimbag nga agsapat ti Domingo, Mandraw. Kastamot kada kayo, Tata Sabas. Nakita ka nga agpapainit dito'y paraangan, yo. Iso nga'y masidagak. Tadituyak man mat nga agpainay. Ay katun Tata. Agtugawak iti abay mo, Nagmayat ti aldaw ita. Agraragsak dagiti bilet kadagiti sanga dagiti kayaw. Uwin nga rod, Tata. Iso dati buybuya at no kastoy nga agtugtugawak dito'y paraangan. Imbag da pa, nakaragdragsak na. Kasta ti biyag baraw. Adda tsimpo ti ragsak. Adda matsimpo ti rigat. Kasta la ti biyag ako nada. Tata, Amom baraw. Adda mabasak ka dagita matam. anya ti mabasayo kadagiti matak, Tata. Adda pampanunutam. Kat mariknak ang naragsak ka. Ngam, aglinay ka. Wan, baraw ka. Kasta ti makita ka dagiti matam. Ni Tata Sabas met. Ang awendak manen. Nay, saan kang ang angawan, baraw ka? Anya ko mati mangipaay kanyak itiliday, Tata. Di tay maibagat ti mapasamak iti biag tayaw, baraw ka. Basta ti aramiden tayo laang. Agbalin tayaw amasirayb. Dagiti banag asan arumbang nga aramiden tayaw. Kat di tay aramiden. Taday ta ti mabalay na. Amang ipaay iti paglinayan tayong tao. Tata, Agbalin tayo amasirayb, baraw ka. Mabalayin ang naragsak ka ita. Ang inton agangay, agliday kan taon. Katap no saan na mapasamak kan kadayta. Naskaw di pa nagamirais, kan pa nagpanunot ang aimbag. anya ka diti kahit yu asawan, Tata. Makamukan ang mga miris iti biyag mo, barok. Kitaam, ipagsaya atam. Andro, intol na daw, mangan kan tulatan asiksika. Tasabatag ti kabsat ko, inakisabat ti utangan na akwarta. Naimas da ito'y kape Nene. Oy, Andro! Anyaya ti pampanunutam. Agkape ka na. Amom ka ni Magno. Jak malipatan tay nasao kanyak idikalman ni Tata Sabas. Anyaya ti nasa una. Kunan ha? Mabalin ka no anaragsakak ita. Ngam inton agangay. Aglidayak. Kasla maawata kaon, pare. Anya nga iti maawatam iti daytang imbagana. Ang mga numaipapan iti ayat, ti kayat na asawan. Anya? Kasta ti maawatak. Ngamin,
Adda asawa ti kaayan ayat mo. Apay, saan ka di asim kanday ta iti panunot mo? Magno, Adda asawa ti kaayan ayat mo. No ita, naragsak ka. Ngam inton agangay, amangan no agliday ka. nagsinadan iti asawa na. Kat kayat ko pa'y ngarod ngagdan na kamin. Oh, sakto pare. Sakto at talaga, tinasaukan ka ti kaarubam alakay. Anya? Isu a panunutom ana imbag. Sakbay amang ngedeng ka. Amangan no maisarsarak ka. Hoy, Andrew, anya ti pampanunutam. Itay ka pa'y apalpaliiwan dito lamisaan mo. Adda ka di parikot mo? Awan, Vivian. Okay. Kunak na adda parikot mo. Tadi ka mo't nagtrabaho. Nakamulanglang ka mo't latan. Akas la nakaununag ti pampanunutam. Ha? Sige, panawan kan ditoy. Agsubli akon iti trabaho. Vivian. Mm. Mabalin ka di akaduan nak amangan inton aldaw. Itaman pa eh. Adda pa panan ni Magno. Isuado atan nga lunch. Sige. Awan parikot iti dayt na. Nasken akilatism ana imbag dayta aka relasyon mo, Andrew. Amangan no ko na nala ang anagsina da iti asawa na. Ngam saan matgayam. Ha? Sa dino ka di tinakaamamwam iti dayta aka relasyon mo. Iti Facebook. Idi nagkita kami. Nagduyo sa kadagos kan kuana. Kuna na nga da anak na. Kat nagsina da iti asawa na. Addan mano abulan ti relasyon nyo. Innam abulanen. Kat, kumusta ti panag-date yo? Naragsak ka di? Wen? Ngam apagbiit lang ti date me. Tunggal ka di ag-date kayo kat ikam iti kwarta? Husto ka. Ikikak iti kwarta. Tulong ko matan kan kuana. Awan ka di ti panagatak mo kan kwana? Nga ang mga nuluklukwan na kalaang? Anya ti kayat mo asawen. Sorry Ngam kayat ko lang nga ibaga ti kapanunuta. Nga ang mga nukwarta lang ti kayat nakan ka. Anya? Agdwa-dwa ak ngamin iti dayta ak relasyon mo. Kasla kwarta lang ti kayat nakan ka. Anak, di ka kadi gumatang iti baro a sapatos mo. Nay, kita man day linaba ka sapatos mo. Daanun, dudwala ang ti sapatos mo. Saan nabali Tanalagdada mga nanang. Ay naanak ko, gumatang kamot iti baro Nagbayag dagita a sapatos mo. Kan agraman dagiti pantalon kan jacket mo. Daan-dan. Ninanangan aya. Baro ka, ngam di ka makagatang iti baro agamit mo. Agsusweldo ka manulaang matititid mo kanyak. Manulaang matibayad ti kurintay. 5 kasutlaang. Kanti abastuta, saan ka nga gastos iti dakal. Win ka di, gumatangak to. Ibang bangkom ka di ti kwartam. Taim-imutam matan ti bagaim. Kuha nanang. Basta, gumatangak to iti kawas ko. Kanuray da kayo. Igatangan kayong tumet, nanang. Sige, padasam nga awisan. Taikam iti kwarta, Andrew. Anya? Ket surutan mi kini Magno. Siyempre, saan kami ngagpadlaw? Wen, surutan mi, aging gaijay balayda. Kat agpaliiw kami. Tamangan kit dimat. No adda sa bali, akakabbalay na. Anya? Ngam... Tulungan da ka amang takwat, iti kinatao dayjay akarelasyon mo, Andrew. Kan saan kami nga agpadlaw apalpaliiwan mi? Agtalag ka kumakada kami. Agdwa-dwa kami iti dayjay akarelasyon mo, Andrew. Isu atakwatan tayo, ti kinasya sino na. Hello, Angie? Oh, Andrew, nakaawag ka man? Kayat ka makita. Agsabat tayo di parke akanayo na pagsarakan ta. Ha? Kwa? Ada nga min importanteng aramidak ita.
Itad ko la da ito kwarta ngayon sa ganak para ken ka. Amangan ngamin no magastos ko. Ha? Sige. Umayak nga rod. Agkita tayo dyan ton malama. Itisigod nga oras. Sige. Agkita ta nga rod ijay. Kastapay nga rod. Bye. Husto matkit di da Vivian kan magno. Nasken amatakwatak tipod no akinatao ni Angie. Ayan di kwarta ako na nga itid mo kanyak. Mabitla nga. Sige. Antoy. Sangaribo laeng. Ngam isupay agastusan. Agyaman nak. Mabalin ka di nga agawid akon. Ngamin, sangit itay di anak ko. Sige. Ala nga Roden, inakon, Andrew. Itulod ka ni Jay para daan nyo. Saanan? Agyaman na klangan. Sige, inakon. Dayjay. Sinurot mo tanda Vivian kan magna. Agawa am ti magna. Dayjayan, simra kan iti jeep. Wan, aglugan tamitan iti jeep. Sana bali. Kasaan sapay anak puno ti jeep. Nawayabay! Sumagalan! Ala, umunagtan iti jeep. Sumagalan! Oh, kita am. Nagsaganan ni Angie. Bumabansamot din. Huwag nga agpaiso. Para! Nagparan. Bumabata mo din. Sige, bumabatan. Kat isaganam ti cellphone mo apang video ma. Nakasaganan ti video. Kita ang magno. Adda ng sabat kini Angie alalaki. Kat inagkan ni Angie ti lalaki. Anya ti kaya't asawan da ito eh. Na-video ka din. Wan, Umay ka. Kasarita ta ida. Tay recorder mo, isaganam. Nasken ama i-record ti saritaan tayo. vlogger kami. Ket agpaspasyar kami. Tapno i-video mi dagiti agkakapintas aluglugar. Miss. Adda ka di asawam? Wen, ada boyfriend ko. Isuja simrak itay di tabalay. Sweet kayon sakit di Nakita kayo ngamin ang naging nagakitay. Wen syempre. Ure asino mat nga gayan ayat. Talaga sweet da. Ada ka din anak yo, ma'am. Wen, ada anak ni. Katduan titawan na. Kasta gayam. Ay na, nagpintas matan da iti lugar yo. Sige, ma'am. In kami pa'y Kat agyaman kami iti oras ngayon paayo. Awan anyaman na. Ayaw gayam. Anya itayin tinagan nyo, ma'am. Angie, tinagan ko. Angie. Napintas anagan. Akas iti kinapintas mo. Nangagmumot siguro tinai-record ni Vivian asaritaan mi kada Angie. Andrew. Magno. Ken nakita mat siguro ana imbag tay video. Tanaglawag mat. Ani Angie, inagkan na tay karelasyon na. Isu ti ama ti anak na. Apay na inaramid kanyak ni Angie ti kastoy. Idi pay laeng, Andrew. Agdwa-dwa akong di takunam akaayan ayat mo. Gapo taawan man la ti maibagam kada kami may papankan kwa na. No di ti panangit-ited mo iti kwarta. Un nga rod. Gapo tayo ayatek. Isungay ikak iti kwarta. Kat no ag-date kayo, apagbiit. Apaman amaala na ti kwarta nga ited mo. Agpakadan na dagos. Magno. Saan kahit dinapod no? Kwarta laang ti kayat na kan ka. Wan magno. Nalawagan ti amin kanyak. Nagbalinak abulsek. Gapo iti panagayat ko kenkwana. Impagarup ko ahusto ti aramidak. Ngambidot gayam. Ay, inton maminsan, Andrew. Saan kan apaalilaw? Agyaman na kada kayo Napudno kayo agagayam. No diga po kada kayo. Saan pa'y analawlawagan ti panunot ko? Nagsakit. Nagsaham.
Ngamnas kan nga awatag ti kinapod na. Aluklukwan naklaan ni Angie. Sipod idin, Mr. Lonely, nagsukata kon iti number ko, tapno saan na kon amakontakpay ni Angie. Aging ga ita, masaksak kita nakpailaeng numalaglagip ko. Kastan, katagyaman unay. Tuy pagayam mo, Andrew. Andrew pagayam ko, agyaman unay iti dayto apakasaritaam. Iti na minsan, nagbalin ka abulsek ken ayat. Kat pagsayaatan na, taadda na pudno agagayem mo. At imulong ka, tapno malawlawagan ka. Ala, adal daytaken ka. Ngayon sumaruno, ammumton ti aramidem. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Andrew at taga La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Computer Recording Technician Michael Logitan kan musical scoring Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Alicia, iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adda kadandanag, iso ni Jeff, maysa a delivery rider. Sipod nagpasngayak, imanugotak nga umakar dito'y Baguio City. Nakipagnaid kami nga rod kadagiti dadakkel ni Jeff. Awan ti makunak may papan kadagiti dadakkel na. Gapo ta nasaya at matitrato da kanyak. Impagarup ko nga rod nga awan ti tumanor aparikot iti relasyon mi. Ngam nagbiddutak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Alicia dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nay, si kamot gayam ti aglablaba, Alicia, balasang ko. Apay ka di, Auntie Magda? Kaan anak mo laeng, saan arumbang aglaba ka? Okay laang, Auntie. Sana bale, basit laang mat. Ay na, saan ka din nga impagakan kan? Di na kon awagan iti anti, nanang ko namlatan balasang ko. Saan kami pa'y nagkalaysa iti anak yu? Awan parikot iti dayta balasang ko. Mala, aglisi ka dita. Tasya akong ti mangigilgil kadagiti bado ti apo ko. Alicia, ayan ni Nanang. Jakmat makita. Adda ijerwar. Anya tira aramiden na ijerwar. Bigbigat. Iso nga mi tinagboluntaryo amang ituloy amang ilaba kadagiti bado ti apo ko na. Diyak ko makayat nga ipilit naman. Nasayat mo't kit di. No iso ti mangilaba kadagiti bado ni baby. Tapno saan ka unay mabannog? Naanos dagiti dadakkel mo. No maipapan kada kami iti anak ta, Jeff. Kasta talaga ni Nanang, Alicia. Idi pa'y lang amin nga arapaap na ti maaddan iti manugang kan apo. Saan ka di naibagang kanyak? Anak asawan ni Manang mo? Wen, nakiasawa ni Manang. Nga medyo mo't abroad ti pagnanaadanda. Sagpaminsan dala nga agbakasyon dito'y Pinas. Ala, agtugaw kan tamangan tayaw na Alicia. Agyaman ang Lucio. Angam sa anak pa'y amabisin. Ket no alas 8 ni tibigat. Nagkapiak namin itay, Uncle. Umanay ka di dayta balasang ko. Ala, umay kakit din tagigiddan tayo amangan. Ha? At napapanan mi kinitatang yu inton madamdama. Saan kanton ama kapangan no makariing ni baby? Hustaw ni Nanang Mau, Alicia. Mala, umay kakit din tamangan tayaw.
Agyaman naklaunay iti kinaimbagyo kanyak. Ay nasikakit di mo balasan ko. Rumbang laang nga agbalin kami anasaya at kan ka. Kasi nga rod ti asawa ti anak may. Oh, prutas para kada kayo, Alicia. Ay na, agyaman nak. Apay adi mo in text nga umay ka pumasyar dito balay ita. Awan mat ngamin load ko. Kan sayang na aglodak. Asidaglaan mo ti ayan nyo. When mat kiti Akuray ka. At damat gaya man washing machine nyo. Wen, kagat-gatang lang ni Jeff Idikalman. Talaga ang nagasat ka niya. Nagasat ka ni Jeff. Wen naga sa taklaunay. Saan amay libak dayta? Ay, naimbag pa ni Jeff, tamo na ti responsibilidad na. Ken, saan pa'y asakit ti ulo ken ka? Saan la adayta, friend? Uray dagiti dadakkel na. Naanos damot la kanyak. Anak ti pangibilbilangan da kanyak. Uray saan kami pa'y anagkalay sa ka ni Jeff? Ay, kat, sana olatan friend. Friend, agkapeta pa'y. Nagbanglumot ti kapiyo, friend. Wen ginatang ni Auntie Magda dayta iti kumare na. Auntie Magda? Kunakman no kunam ananang ti kayat nan nga iyawag mo kankwana. Wen, ngam no daduma. Auntie, kunaklatan kan kuana. Speaking of Auntie Magda, jakpat makita diti balayo. Rimwarda ka ni Uncle Lucio. At da ka no napatag-apag nada ijay sentro. Kastagayam. Wen, ni ma Jeff, at da trabaho na ita. Saan da nga tanga agungat no maamuan da nga dak diti balay da? Apay ko mga agungat da. Amumot dagiti tattao ita, Alicia. Relax ka kadilaang. Nasaya at dagiti dadakkel ni Jeff. Saan akas ka dagiti daduma dita nga istriktudan. Ay, simbangpot kayo matgaya man, Auntie Magda. Wen, itay pa'y, Alicia. Saan kan arin ing taamok anapuyat kay dirabi Adtoy, itad kukan ka, balasan ko. Ha? Anya dayta? Pasarabok dayta para kan ka. Anya nga tilinaon dayta a paper bag, Auntie. Bestida. Tapno adamat usaram, adito'y balay. Ha? Ay na, agyaman naklaunay, Auntie Magda. Awan ti rumbang apagyaman ng balasan ko. Mala, ipadas mo man kitde, takita at nubagay mo matla ang ti bestida aginatang kaw. Sikapay lang ti makamu iti anak ta, Alicia. Nas ka na sumra kang iti trabaho kita. Jeff, alas 5 pa la iti bigat. Nasa paunay Nag-text ngamin ni Ma'am Ira. Anda ka no ti order nga ipa-deliver na kanyak. Isupay a sideline ko sakbay asumra kang iti trabaho. When matkit di nagbalon ka di? Wen, nagbalo nak. Taasaan nga isupay agatangag. When matkit di nasayat nga ron no kasta, Jeff. No marabyanak, kaya't naasawan, adumanan ti order nga i-deliver mi. When, maawatan ka. Agan-anad ka. Ala, agrubwatak nga rudan. Narabyan ka matanagawid, Jeff. Ado nga minti in-deliver mi. Pasensyakan. Agpilas ka nga rudan. Tamang rabiitan. No kasta, saan ka pa anangan? Anya ka lakit din Jeff. Inuray ka tapno adda kagiddan mo amangan. Okay lang kanyak, no imuna ka na anangan, Alicia. Saan na big deal day ta kanyak? Sige, tagpalasak nga rod. Mabilang Sungbatak ti awag ko. Sino day to umawawag kan ka? Teka trabahwak. Agkapekan, Jeff. Nagtimpla kiti kapem. Agyaman nak, angan nagkape ako ni tay, Alicia. Kasta ka di?
Kaya't kung tiyagin na, muna ako niti silenta. Ne, saan ka kading agtrabaho ita? Saan? Agin na naakpay. Jeff, Oh, apay manen. okay ta ka dilaang? Uwin mat. Apay na damag mo dayta. Kalaat nga na nagbaliw ka. Kas lalikliklikan nakmatan. Mabambanog lang iti trabaho ko. Sigurado ka kadi? Wen, okay talaeng. Awan mat ti parikot. Adda madlaw ko, Alicia. Anya day tamad madlaw yung Auntie Magda? Nagapa kayo kadikin ni Jeff. Ne, saan mat, Auntie? Una, tadang agpaiso dito'y balay. Ngam ijay matsalas akanayon ti ayan na. Kanti cellphone na latan tikit kitaan na. Di nan sapay mat maasikaso ti anak yaw. Kinapod no na. Jack matlaam mo ti makagapo, Auntie Magda. Kalaat ti panagbalbaliw na. No agsaludsudak mat. Kanayon nga ibaga na nga okay laang. Uray mariknak asaan. Mala, bay ang balasang ko. Kasaritak to ti anak ko may papan iti day taabanan. Apay pinaumay ti balay yo, Alicia. Friend, kasapulak ti kasarsarita. Adda ka di parikot mo. Tsaka mo. Ngam, mariknak alikliklikan na ko ni Jeff. Nag-day off idi kalman. Ngam, tilatan cellphone na ti as-asikason na. Iti pa'y salas ti pagturturugan na. Adda ka di saan nyo ang nagkinaawatan? Awan mo ti amok ang nagapaan mi. Kalat-latan ang nagbaliw ti amin. Amangan mo't no ilusyon mo laang dayta. Aglalo kat kaan anak mo. Saan, friend? Nakasaritam ka din ni Jeff. Wen? Ngam kanayon nga ibagana. Nga okay kami laang. Uray no mariknak asaan man. Kas iti kunam, ni Jeff mismo tinangibaga nga okay kayo laang. Ay, di ka man agpanunot iti negatibo, friend. Sabali nga minti agparparik na kanyak, friend. Anyat urasan, ngam nakaturog pa ilaang ti apo ko. Wen nga rod, nanang. Tao po! Ni, adda tao ijerwar. Bisita yo siguro, Auntie Magda. Ala, si kaman laangan ti mapan mangkita. Siya kun ti makaamu iti apo ko. Sige, Auntie Magda. Anya ti masapol mo, miss. Naimbag abigat mo, manang. Imayak ta umay ko kumaitad ti pansit kada kayo. Ha? Siyak gayam ni Ira, tinobya ni Jeff. No sa anak nga agbidot, sikat ibagbaga na kanyak amanang na nag-abroad. Anya? Nice meeting you, manang. Awon gayam, ada ka din ni Jeff. Di na ngamin replyan dagiti text ko kan kuana. Uray dagiti awag ko. Saan namatan asong batan? Mabitla ang Ira. Riingak ni Jeff. Tada kayon ti agsarita. Nay, anya tinapasamak, Alicia. Agkalingatan kamutan. Asino ayayay tao ijerwar? Ira kano tinagan na, Auntie Magda. Nobya kano ti anak yo. Nobya? Kasta ti kunana, Auntie. Kasano kumaan nobya ni Jeff? Kat adda kamutan. Jack amo, Auntie Magda. Ala, ringam ni Jeff. Tasyak man ti sumango iti dayta babae. Unay ka matan, Alicia. Kita mamat maturog ti tao. At abisitam, Jeff. Ibaga man nakaturog ak pala. Ira kano tinagan na. Anya ti kunam? At tinubiyam itirwan.
Kayat nakaama kasarita. Oy, di nakman raba ka na kasta. Sa anak amang rabrabak, Jeff. Ah, Pudno ti ibagbagak. No saan ka mamati? Rumor ka. Tasik ka mismo ti sumango kan kuana. Apay adi mo imbagbaga nga dagaya man sa bali a babae iti biyag mo. Alicia, No saan nakon nga ay ayatan. Mabalin mat nga i-break nakpay. Sakbay ang makirelasyon ka iti sa bali. Maawatak mat. No ibagam adi nakon ay ayatan. pasensya ka na, Alicia. Jack ing gagara. Di ka matanagan. Saan ka aguraan? No isuti ay ayatam ita. Anya ti kahit mo asawan. Waya-wayaan ka, Jeff. Jack ipilit ti bagikan ka. Ngam, Kasaritak to ti gayam ko inton bigat. Tapno umakarak iti pagyanan. Di ka matanagan. No kayat mo ang makita ti anak ta. O kailangang kanyak. Hello, friend? Oh, imawag ka man. Apay ka di? Naskan nga umakar kami iti anak ko. Mabalin ka di, adita kami pailangang dagos mo. Ha? Itian niya kumaaga po. Basta, ipalawag kuntukan ka, friend. Amo ka di dagiti dadakkel ni Jeff ti maipapan iti plano. Saan pa ngam ipakaamok to kadakwada. Di ka madanagan. Makalawas kami lang iti dagos mo. Pumanaw kami tumot la dagos. Taag-awid kami ijay laon yon. Sige, sikat ti makamo, friend. I-text nak to no kaano kayo nga umay. Sige, friend. Agyaman unay. Sigurado ka kadin iti da ito a desisyon mo, Alicia. Wen, Auntie Magda. Narigat mat no ipilit ko ti bagik iti anak yo. Gaputa saan mo't asyak ki ay ayatan na. Saan ka din ang maurnos na ito'y balasang ko? Pasensya kayon, Auntie. Ngam namin pinsanan anapukaw ti panagtalag ko iti anak yo. Uray saan kayo nga okay kin ni Jeff. Mabalin nyo matlat at agnaad dito'y iti apo ko. Saanin, Auntie Magda? Ad-ada sana ka makamove on no kanayin ko ang makitkita ni Jeff. Kan amang anuan niya pa'y ti mga ramid ko kan kuana. Ay, kaat sa dinungarod ti papanan nyo ita, balasang ko. Agyan kami pa'y lang iti dagos ti gayam ko, Auntie. Agawid kami tumat lang iti ayandanan ang kantatang inton sumaruno alawas. No kaya't yo ang makita ti apo ko yo. I-text naklatan, Auntie. Ay, pasensya ka ni tinapasama ka, Alicia, anak. Di ko maguraan ni Jeff, Uncle Lucio. Mawatak, no adaman sa bali nga ay ayatan na. Jack maanusan ti makirelasyon iti tao. Asaan mo't asyak ti ay ayatan na. Ang, Okay lang, Uncle. Di kay madanagan. Saan ang agimula iti sakit tinakam iti uray asinuman kada kayo. Agyaman aklaunay iti kinaimbagyo kanya. no kasta, agawid kayo ni Jaylaon yon? Wan, Uncle. Ijay kami pala ang ngagnaad. No kaya't yo ang makita ni baby. I-text daklaang, taipasyar ko ditoy. Isabat kunto ditoy, no okay lang kada kayo. Alicia, mabalin ka ding agsarita tapay. Awanan ti rumbang apagsaritaan ta, Jeff. Denggam kumamat ti palawag ko. Kasanulangan ti anak ta. Kabailan mi ti agbyag, nga uray awan ka, Jeff. Di ka madanagan. Saan ka aguraan iti kastoy nga inaramid mo?
Ngam di mo namnamaan. Ama kisinubyanak pa'y kan ka. Kalpasan day ta apasamag, nagawid kami iti anak ko dito'y La Union. 5 atawon itan ti anak mi kini Jeff. Awan ti makunak kadag iti dadakkel na, gapo ta kanayon damet apakamustaan ti apo ko da. Numaminsan, isuda pa yan ti mangibaga, nga ipasyar ko ti apo ko da, iti ayanda. Numay papan kada kami kini Jeff, saan kami ang nagsinublyan. Gapo ta nagkalaysadan kini Ira. Nupay kasta, awan ti sakit tinakam ko kenkwana. Alakastan, katagyaman nakiting kay panangidrama, iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Alicia. Alicia, pagayam ko, agyaman nakiti da ito apakasaritaam. Kunaintan, asaan ada kayo kini Jeff, tinaykari, iti tunggal maysa. Katala, ipamaysam ti pamatag kan atensyon mo, iti anak mo. Kat padakkalam, iti nasaya at asursuro. Dumteng tulat ta tinaykari alalaki, para ken ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Alicia, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lumley. Inyurnos kinin surat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo ang